Mi nombre es Adriana y este es mi primo, Carlos Adán. Hoy vamos a enseñar un nuevo video. Plantando hojas comida de hojas. Plantando comida de Hojas. plantas para las Plantas. Exacto. Y ahora vamos a plantar. Así que vamos a plantarlas. Plantar. Vamos a caer con esto. Vamos a acabar con esto. No tenemos nada, entonces. Si ustedes tienen algo. Si ustedes tienen palos, nosotros usamos este pedazo. Así que ustedes vamos a plantarlo en estos lados. ¡Ay! Vamos a plantarlo aquí. Mira. Ponemos la cosa aquí. Le ponemos poquito, pero no tanto. Esto. Ahora vamos a regarlo en todo el jardín. Hay que ponerlo como está haciendo Carlos Adán. Échalo más. Y entonces, ahí lo tenemos. Suscríbanse allá abajito. Así que, adiós. Los vemos pronto. Mejor arriba. Y pongan 2000 likes para que podamos alcanzar el récord.